האט נישט קיין רשות היחיד, אבער ווען ס'וואלט געווען מחיצות וואלט עס געווען א רשות היחיד, קומט אויס ברענגען פירות טענה'ט די גמרא איז נישט קיין איסור, ענטפערט די גמרא משכחת לה בפירות מחוברים. דאס וואס די משנה זאגט ברענגען פירות מיינט נישט נאר ברענגען פירות ווייל די פראבלעם איז רשות הרבים, פראבלעם איז ווייל די פירות איז געווען מחובר, שבת קען מען נישט אראפנעמען פון א מחובר. פרעגט די גמרא תני רבי אושעיא אין משכחין לתחום להביא תבן וקש. בשלמא קש משכחת לה במחובר, שטרוי איז שייך במחובר, אלא תבן, היכי משכחת לה, ווי תבן זאגט די גמרא איז אייביג ווען ווען ס'איז מחובר הייסט עס נישט תבן, תבן איז נאר ווייל די טייטש פון תבן איז שטרוי וואס האט מער נישט די זאנגען, דאס איז אלעמאל נאר ווען ס'איז שוין תלוש. ענטפערט די גמרא בתבנא סריא, דא רעדט זיך פון א שטינקענדיגע תבן, ס'האט גערעגענט דערויף און ס'איז געווארן שטינקעדיג, איז עס מוקצה, די תבן א בהמה עסט עס נישט. ס'איז נישט מאכל בהמה, איז עס עומד צו הייצן דערמיט די אויוון, און שבת איז עס מוקצה, ממילא אויב אזוי קען מען נישט ברענגען יענע תבן. אבער אין הכי נמי זאגט די גמרא אז איינער וויל ברענגען א זאך וואס איז נישט מוקצה און ס'איז נישט מחובר, די פראבלעם איז נאר ווייל ס'איז אינדרויסן פון די תחום, אדער ס'איז אינדרויסן, ס'איז רשות הרבים רשות היחיד, זאגט די גמרא הייסט עס נישט א דבר איסור, ווייל ס'קען זיין א היתר, ס'קען זיין אז יא זיין א עירוב. זאגט די גמרא תא שמע, ממשיכין על תחום לפקח על עסקי כלה ועל עסקי המת, אין משנה שטייט אז א מצוה'דיגע זאך מעג מען יא, צו ברענגען צו גיין למשל ער וויל גיין שבת נאכמיטאג וויל ער גיין ער וויל אויפפיקען א פידל ווייל ער וויל שפילען ביי די חתונה, מעג ער וואקן גאנץ שבת נאכמיטאג צו גיין ברענגען די פידל, פארוואס ווייל ס'איז א מצוה, אדער ועל עסקי המת, זאגט די גמרא על עסקי קל ומת אין, על עסקי אחר לא. בשלמא אחר דמדקלא משכחת ליה למיזגיה לאסא, למשל ער וויל ער וויל ביי די ביי די חופה ביי די חתונה זאל מען האבן שיינע פלאוערס, זאגט די גמרא מען דארף גיין שניידן די פלאוערס, מעג ער גיין שבת נאכמיטאג צו די פלאוער פעלד צו גיין שניידן פלאוערס, אבער פאר א כלה מעג ער ווייל ס'איז א מצוה, אבער סתם אזוי טאר מען נישט, איז אויב אזוי שניידן פלאוערס איז א איז א איז א איז איז נישט ס'נישט דא א וועג וויאזוי מען מעג עס טון שבת, הא? מיינט נישט הדסים? הדסים יא. אלא זאגט די גמרא מת. זאגט די גמרא מאי ניהו, זאגט די גמרא מת, וואס מיינט די להביא לערים ותכריכים? דארף איך עס נאר ברענגען? ווען ס'וואלט געווען א עירוב וואלט ער דאך עס געמעגט ברענגען אין שבת, ס'איז נישט קיין איסור. ענטפערט די גמרא, וקתני מת אין אבל אחר לא, איז אויב אזוי ואמאי פארוואס אסור? לימא שאם יש שם מחיצות מביא, אזוי האסט פריער געזאגט ווייל ס'דא מחיצות, ענטפערט די גמרא מת נמי משכחת ליה. זאגט די גמרא למיגזר לה גלימא. די גמרא זאגט אז דא רעדט זיך נישט נישט צו ברענגען, דא רעדט זיך צו מאכן תכריכים, און שניידן טאר מען נישט שבת, און עס איז נישט דא א וועג ווי אזוי מען מעג עס טון אין שבת. אבער וועגן דעם שטייט אין די משנה נאר נאר מת, אבער א צווייטע נישט, ווייל עס איז נישט דא א וועג ווי אזוי מען מעג פאר א ווי אזוי מען מעג גיין מחשיך זיין אויף די תחום צו גיין שניידן א בגד פאר א מענטש. וואס יא ווייל ס'נישט קיין מצוה. אבל ממשיכין לשמור ומביא פירות בידו. שטייט אין די משנה ער מעג וואקן א גאנץ שבת נאכמיטאג אנצוקומען צו זיין פעלד, ווייל ער וויל היטן די פעלד, און איינמאל ער איז שוין דארט מעג ער אהיים ברענגען פירות. פרעגט די גמרא ואף על גב דלא אבדיל, און אפילו ער האט נישט געמאכט הבדלה, און די גמרא האט דאך פריער געזאגט ס'מיינט ברענגען פירות האט דאך פריער געזאגט אז ס'מיינט אפשניידן פירות, סאו ער גייט אפשניידן פירות פאר הבדלה? די גמרא האט געהאלטן דארט אין פעלד האט ער נישט קיין וויין צו מאכן הבדלה, געווענליך נישט דא קיין וויין דארטן. פרעגט די גמרא קומט אויס ער האט נישט געמאכט קיין הבדלה, מעג ער גיין שניידן פירות פאר הבדלה? והאמר רבי אלעזר בן התוכי בשם רבי אליעזר בן יעקב, אסור לו לאדם שיעשה חפציו, א מענטש טאר נישט טון זיין ארבעט קודם שיבדיל, פאר ער מאכט הבדלה. וכי תימא דאבדיל בתפילה, געדאווענט שמונה עשרה און ער געזאגט, און ער האט געזאגט אתה חוננתנו, והאמר רב יהודה אמר שמואל המבדיל בתפילה צריך שיבדיל על הכוס, ער דארף נאך אלץ מאכן הבדלה אויף די וויין. מילא אויב אזוי טענה'ט די גמרא טאר ער נישט מאכן חפציו פאר הבדלה, וכי תימא דאבדיל על הכוס. האט יא געהאט הבדלה על הכוס, זאגט די גמרא כוס בשדה מי איכא, ווי טרעפט ער וויין אין די פעלד? איי וועסטו זאגן אפשר האט ער געמאכט פאר ער איז ארויס שבת נאכמיטאג האט ער געמאכט הבדלה על הכוס, די הלכה איז מ'טאר נישט, די הלכה איז מ'טאר נישט מאכן הבדלה ווען ס'איז נאך שבת, ס'דארף דאך ווארטן אויף מוצאי שבת, נו פרעגט די גמרא ווי קומט אויס זאל מעגן ער זאל מעגן אהיים ברענגען פאר הבדלה, תרגמה רב נתן בר אמי קמיה דרבא ביני גיטי שנו, אז דא רעדט זיך צווישן די צווישן די ס'הייסט דא רעדט זיך ער איז געגאנגען איז ער געגאנגען אין א פלאץ ווי מ'מאכט וויין, און דארט איז דא וויין, ממילא האט ער געטראפן אז רעדט זיך נישט א פעלד, דאס סתם א פעלד, דא רעדט זיך א, ער איז געגאנגען שבת נאכמיטאג איז ער געגאנגען צו די פלאץ ווי מען מאכט וויין, און דארט איז דא וויין, האט ער געמאכט הבדלה. אמר ליה רב אבא לרב אשי במערבא אמרינן הכי, אין ארץ ישראל זאגט מען אזוי, אזוי פירט מען זיך, מען זאגט המבדיל בין קודש לחול ועבדינן צרכין, מען זאגט המבדיל בין קודש לחול, און מען קען טון וואס מען וויל, ממילא ענטפערט די גמרא, ס'איז א תירוץ אויף די גמרא'ס קשיא. אז וואס? אז דא רעדט זיך מען דארף נישט מאכן הבדלה, דאס וואס מען זאגט המבדיל בין קודש לחול מעג מען שוין ארבעטען. אמר רב אשי כי הוינן בי רב כהנא, הוי אומר המבדיל בין קודש לחול, ומסלתינן סילתא, נאכדעם האט מען געהאקט האלץ, זעט מען אפילו מען האט נאכנישט געמאכט קיין הבדלה על הכוס מעג מען. אין וואס ווענדט זיך די צוויי די מחלוקת אין די גמרא דא? איז די בריסקער רב מסביר, ווייל ס'שטייט די לשון אסור, שטייט נישט די לשון אסור לו לאדם שיעשה מלאכה קודם שיבדיל, שטייט אסור לאדם שיעשה חפציו, זיינע אייגענע געברויכן, זאגט די בריסקער רב, די איסור איז נישט מלאכה. די איסור איז, אזוי ווי וויבאלד איך דארף מאכן הבדלה, אזוי איך טאר נישט טון מיין וואכענדיגע זאכן, וואס טייטש זאכן וואס איך דארף ערלעדיגען טאר איך נישט ערלעדיגען פאר הבדלה. במילא איז עס זייער גוט. דאס האט נישט צו טון, די הלכה איז, ביז א מענטש זאגט נישט המבדיל בין קודש לחול איז נאך שבת. וויבאלד ס'איז דא א דין פון תוס' שבת, ווען ווערט אויס שבת? ווען איך זאג המבדיל בין קודש לחול ווערט אויס שבת. סאו ביז איך זאג נישט המבדיל בין קודש לחול טאר איך נישט טון א מלאכה, ווייל ס'איז שבת. אבער איינמאל כ'האב געטון, איך האב געזאגט המבדיל בין קודש לחול, מעג איך אויך, אבער איך האב א פראבלעם פון מאכן חפציו. דאס טייטש אזוי, דער מענטש וויל ברענגען פירות, וויל שניידן פירות אין די פעלד, דאס איז זיין ארבעט. ער טאר נישט טון חפציו, במילא וועגן דעם, וועגן דעם האט רבא נישט געענטפערט די תירוץ אז ער האט געזאגט המבדיל בין קודש לחול, ווייל דאס איז א אנדערע דין. איך טאר נישט מאכן, און מהר"א האט מען געהאלטן נישט אזוי, אז ס'איז נישט דא א דין מען טאר נישט מאכן חפציו, און מהר"א האט מען געהאלטן אז די יסוד איז מלאכה, ס'איז שבת ביז איך ביז איך מאך הבדלה, כ'האב געמאכט קודש לחול און פערטיג. כלל אמר אבא שאול, אקעי, מוז לאזן פאר מארגן.